Aqayçıqlar klubında menim esas vazifem, balaçıqlarımıznı ana tilimizi ögretmek. Lâkin ana tilini ögrenmek içün yañı metodikalar tüşünip çıqaramız. Biz ocalar olaraq er vaqıt tüşünemiz, nasıl eteyik, qolay yolnen balanı ögreteyik, bu til sevgisi oña can-göñüline böyle yahşı etip yatsın. Ve çoq tüşünip, çoq denep baqtım yıllar içinde ve şu qararğa keldim ki, tilni ögrenmek içün situativ dialoglar pek yardımcı ola. Ne içün qızlar? Çünki biz kelecekte qızlara çoq ümüt kesemiz. Olar çalışa, olardan çalışıp, olar kelecekte ana olacaq. Ve biz bergen, belkim de, terbiye, belkim de, bilgi az buçuq olsalar da, olsa da, olar soñ öz balalarına berecekler. Pek quvanam, bugünki künde balalar içün bizim semetdeşlerimiz yapacaq işlerniñ içün. Ne sebepten? Çünki ne de olsa, biz büyükler, ebette, açuvlanacamız, bir şeyni yapmaycamız, narazılıq kösterecemiz, amma balalarnı taşlamaq iç bir olmaz, çünki olar bizim kelecegimiz ve olarnı tek adiy adamlar degil, aqiqiy qırımtatar balaçıqlarını östürmek içün kerek. Çoq sağ olun.